Kinakahandal kan 58 anyos na si Nanay Josephine Montecastro kan Zone 8 Bita no Legazpi City ang nagraralakop na huring-huding na posibleng magtama sa nasyon ang makusog na paglinog o ang pig-aapod na dabiguan. Talagang makatakot daa ini urog pang daisisay man na makakapugol sa siring na kalamidad. Kung sa kuya, Madam Del, siyempre day magkitang manudumanan hindi taram kung sa in part, maabot siya. Ang mangyayari na lang, mga G na lang kita, na sana day mangyari. Kung magdulag ka man sa hindi mo aram mo sa ano baga, magsawulod ka man o sa may dagat, day taram. Kaya mangyayari, magpangaji na lang. Kabado man ang 20 anyos na si Christian Iglesias kan IEMS Barrio Legazpi City tuyong nadadangog ang dabiguan. Regarding sa lindol, about sa mga possibility na mangyayari dito sa mundo, kailangan nating magdoble ingat and maging handa. Sigun sa Department of Science and Technology Philippine Institute of Volcanology and Seismology o DOST PHIVOLCS, tunay na sarong makusog na pagyugo kan kadagaan ang dabiguan. Manggigikan ini sa West Valley Fault na posibleng magdaranin magnitude 7.9 as in intensity 8.1 na paglinog. Mamamatean ini sa maniba-ibang parte kan nasyon arog sa isla kan Catanduanes na posibleng makamati nin magnitude 7 na linog. Na posible man na magkausa nin 7.9 metrong tsunami. Posible man ining mamatean sa Sorsogon, Albay asin Camarines Norte na hararani sa katubigan. Tatlo yung senyalis ng paparating na tsunami, yung shaking, yung earthquake na malakas. Then yung kung nasa malapit ka sa dagat, makikita talaga na biglang bababa yung tubig dagat, yung hindi to kagaya ng yung normal na high tide, low tide. Talagang biglang babagsak talaga 'yan. And then third na sign is may ugong kang maririnig. Dahil ito na yung paparating na na alon. Sa kusog kan dabiguan, madidipisilan man daan mga tao na makahiro o makatindog. Posible man na magkararapak ang kaharungan asin mga edipisyo. Saro sa mga paagi nga ni maging preparado, iyon pagsabay sa mga earthquake drill. Unang-una po yung preparation. Kailangan meron tayo kasing National Structural Code of the Philippines. Ito yung nagsasabi kung ano ba yung standards na dapat na sinusunod pag nagpapatayo ng mga building. So dapat sumunod tayo doon. And second, every quarter po nagkakaroon ng National Simultaneous Earthquake Drill. So mag-participate po tayo doon para alam natin kung ano yung pwedeng mangyari during an earthquake and alam natin kung ano yung gagawin. Sa ibong kan makabagong panahon, mayo pa daang naiimbentong kagamitan na pwedeng makaaram kunwarin posibleng magtama ang siring na natural na kalamidad. Alagad pwede daang makaligtas kung mas maging preparado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.